Aramon taman an Bureau of Fire Protection sa Banwaan ka na Bulacan Marinsur. Pagsyerto sa kakagwanin na matuninong naligtas asin obserbar sa Semana Santa gigibuon sa detalyes Melchor Bongolto. Pigsyerto ka na Bula Fire Station or BFP Bula sa pamamayo ni Senior Fire Officer 3 Dennis Mendez an matuninong asing ligtas na Semana Santa kasabay kan pag-activate ka na BFP Officer in Charge an uplan Semana Santa asin Lakbay Alalay 2025. Sa katunayan kan inisyatiba na ini na may paabot ang kaligtasan kan publiko sa paglikaya sa kasulo asin pagtautulos na tabang sa mga biyahero asin sa publiko sa panahon ngunyan kan Semana Santa. Katakod pa kay ni ang programa nagtataunin doon sa pagkomiter ka na BFP sa proaktibong serbisyo pag-andam sa emerhensya asin pakikisumaro sa komunidad sa bilog na relihiyosong pag-obserbara. Mientras tanto, nagpagiromdom ang BFP Bula sa publiko na magtarabangan para sa ligtas asin matrayumpong pag-obserbara kan Semana Santa ngunyan na taon. Para sa 96.7 Rinconada News FM, ini si Melchor Bongolto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.